härra Taagepera, sotsiaalteadlaste kaheks peamiseks selliseks kirjeldavaks vahendiks on statistika ja arvamusküsitlused, mille põhjal seda statistikat tehakse ja mõlema kohta on öeldud, et no mõlemat saab täpselt nii esitada, kui vaja on. Jah, on see vana ütlus, et on valed, kuradivaled ja statistika. Ma täpsustaksin, et on valed, kuradivaled ja statistika väärtarvitamine. Tähendab, kui inimene tarvitab kruvikäänajat peitlipähe, siis ei maksa süüdistada kruvikäänajat, vaid selle väärkasutajat. Statistika on väga väärtuslik, aga see pole mitte kõik. Ja häda on, kui inimesed ei jaga loogilist mudelit, ei katsugi loogiliselt mõelda, vaid lihtsalt viskavad andmetulemused arvutisse ja loodavad, et arvuti teeb ebamõistlikust asjast mõistliku. Nii et on vaja laiemalt mõelda ja saada selgeks, et see ainult statistikale põhinev mõtlemine, see on nagu keskaegne skolastika, kus tehakse midagi ja kõik Sunfti liikmed on üksteisega nõus. Aga kui ma vaatan praegu Ameerika televisiooni, kui on poliitilisi küsimusi, keda kutsutakse kõnelema? Rohkem kutsutakse ajaloolasi ja ajakirjanikke kui politolooge, sellepärast, et politoloogidel pole midagi täpsemat öelda, ainult et nemad ütlevad seda igavamalt kui ajaloolased ja ajakirjanikud. No ajaloolased ja ajakirjanikud saavad spekuleerida lihtsalt teemadega, politoloog võib-olla siiski seaks omale raamistiku, aga kas statistika teie arvates suudab tõestada kõike, ükskõik mida? Kas see peab paika? Et ükskõik, mida sa sead omale eesmärgiks, kui sa leiad õige mudeli, siis suudad seda ei, no, selleks peab statistikat väärkohtlema. Tarvitama... On see võimalik? Kuulge, advokaadid paistavad, suutvad kõike tõestada, miks siis ei peaks see keegi, kes statistikat põhjalikult tunneb, võtame selle statistilise lähenemisviisi, kuigi ma tean, et see pole kõige õigem, aga ega väljas mõtle vaatajad aru ei saa. Asi on palju hullem. Enamus poliitolooge ei tunne statistika nii hästi. Nad tunnevad tegelikult statistikat väga halvasti, teavad ainult, et vajutan siia nupule ja tuleb vastav arvutiprogramm. Nad ise ei saa aru, mida see teeb, nii et annaks taevas ja me jõuksime sinna maale, kus politoloogid teadlikult publikut lollitavad. Praegu oleme selles olukorras, kus nad esiteks lollitavad ennast, sest nad ei saa üldse aru, mida nad teevad ja ütleme, mõnikord on öeldud, et parem on arukas vastane kui loll sõber. Nad ütlesid, et annaks Jumal, et nad teadlikult rahvast lollitakse. Miks siis oleks parem? No, see oleks nagu lõppvaatus siis või? Ma ütlen, et see oleks veelgi parem. Ütleme, kui inimene teisi lollitab, see pole mitte hea. Aga kui inimene ise ennast kah lollitab, teisi muidugi ka, no siis on see rumalus ruudus. Osade poliitikute kohta võib vist nii öelda? Poliitikute kohta, eks nemad mängi kah oma eelarvamuste raames ja mõnikord nad järgivad faktide kiuste oma eelarvamusi, mõnikord arvavad, et rahvas tahab nii ja kujutavad seda ette, kui tegelikult rahva enamus seda üldse ei taha.
ei noh, ega poliitika ei muutu üle ratsionaalseks, aga see osa poliitikast, kuhu saab ratsionaalsus väga tagasihoidlikult sisse tuua, siis seda on siiski mõtet teha. 2 küsimust veel. Siin Ameerikas vaadates poliitika kujundamist tundub, et mitte statistika, vaid arvamusküsitlused igal teemal, igal viisil on üks poliitika kujundamise ja poliitikute abinõusid. Et ükskõik, mis ka ei toimu, Valge Maja korraldab kiirelt kohe väikese uuringu ja selle põhjal siis kujundatakse poliitikud edasi. Kui tõhus vahend see poliitilisel kaardil on ja kas... No kuulge, kui McCain kord ütles, et tema on nõus ühe teatava homode toomisega sõjaväkke, kui sõjaväe ülemjuhid sellega nõus on. Ja kui siis tehti küsitlus, mis näitas, et sõjaväejuhid on nõus, siis McCain ikka käi oma arvamusi juurde. Nii et arvamus küsitlusi korraldatakse ja kui tulemused on meeldivad, siis minnakse kaasa, kui ei ole, siis ei minda kaasa. Ja arvamusküsitlused nüüd, statistikaga võib teha palju. Arvamusküsitlustega võib teha veelgi. Ole täiesti sõnastusest. Ja lauluritsiooni ajal, kui oli küsimus nüüd omaette Eesti rahva hääletus iseseisvuse suhtes, lisaks Gorbatšovi hääletusele, ma katsusin sel ajal kokku panna sellist küsimust, mis ei kallutaks asju, ei iseseisvuse ja ega poolt ega vastu. Teate, ma ei osanud seda teha. Ütle, pane seda sõnastust nii või teisiti, kui isegi kui tahad saada erapooletu sõnastust, seda on kole raske leida. Ja selle võrra lihtsam on siis sõnastus kallutada, kui tegelikult tahadki kallutada. Ja rahvaküsitlused on selle poliitiku tuulelipluse üheks parimaks niimoodi näiteks, kuidas sa saad tõesti muuta oma kurssi nii nagu tahad. Rahvaküsitlustel on ikkagi oma sisu olemas, aga nad ei ole täiesti mõjutatavad, aga nad on mingil määral mõjutatavad. Ja lõpetuseks, härra Taagepera, te olete uurinud ka sellist ülisuurt teemat nagu impeeriumid, vaadates väga kaugele minevikku tagasi ja siin Ühendriikides tuntakse teid ikkagi ühena selle endise poliituuringute ala sovietoloogia uurijatest, kes tegelikult oskas öelda ajaloo käiku õigesti ette. Zbigniew Brzezinski oli veel selles grupis, kes ütles, et Nõukogude Liit laguneb. See on kena kuulda, aga ma ei tunne, et see paika peaks. Mul oli tunne, et Nõukogude süsteem ei saa kesta, aga millal see juhtub? Esimene kord, oli neid, kes ütlesid juba 50. aastatel, et Nõukogude Liit laguneb. Lõpuks oli kord neil õigus. Aga mis ennustus see oli? See, et Nõukogude Liit ja laguneb järgmise paari aasta jooksul, see küsimuski kerkis mulle, kas on akuutne, kerkis alles laulva revolutsiooni ajal. Kui mul oli see mõneti kuulus tulevikuvisioon, kus ma nägin ette Eesti iseseisvumist ja läksin ainult aasta võrra viltu. Mis see visioon oli? Ma umbes 1988 ma avaldasin edasi tulevikuvisiooni, et Eesti iseseisvub 1990 augustis. Kuu sain täppi, aastaga läksin ühe aasta võrra viltu. Aga ka siis ma nägin ette oma stsenaariumis, et Balti riigid iseseisvuvad, mitte tingimata, et Nõukogude Liit üleni laguneks. Selles suhtes ma jõuan ette küsimusega, mida te järgmisega kavatsete esitada. Kuidas on väljavaade Venemaal praegu?
Vene ühiskondlik, sotsiopoliitiline majandusstruktuur on olnud pidevalt lagunemas. Ka kõige parematel naftatulude aastatel nad ehitasid kilomeetrite osa uusi teid, sellal kui Hiina esitas tuhandete kilomeetrite osa. See Venemaa ühiskondlik struktuur on lagunemas. Ka lagunev süsteem võib kesta aastakümneid, kui ei tule mingisugust lööki. Nüüd on aga üks aeg on tulemas, mis paneb Vene süsteemile väga kõva erakordse surve. Need Sotši ja olümpiamängud, kohe pärast seda või umbes veel mingisugused teised spordimängud. Jalgpalli just. Ja arvatavasti elab üle, aga igas need lisakulutused võivad panna Venemaa kole kriitilisse olukorda. Eestil ei maksa selle üle väljavaate üle rõõmustada, sest meist keegi ei taha, et tuhanded ja kümned tuhanded põgenikud hakkaksid üle Narva jõe tulema. Ebastabiilne naaber on veelgi kardetavam kui stabiilselt vaenuliku võrra naaber. Ja viimane küsimus, milline on teie nägemus Eesti tulevikust? Kuhu me liigume? Me liigume Euroopa poole. Küsimus on, kas me liigume koos eestlastega või on majandus nii hea ja sündimus nii madal, et peame Araabia Emiraatide kombel massiliselt võõrtöölisi sisse tooma, kes kõnelevad paremini inglise keelt kui eesti keelt. Kui Eesti sündimus ei tõuse, siis on pikas perspektiivis väljavaade eestikeelsele kultuurile väga, väga kehv. Olete pessimist või optimist? Ma olen optimist. Pessimist näeb asju nii mustades värvides, et ta ei julge musta stsenaariumit esile tõstagi. Optimist on see, kes julge faktidele vastu vaadata, sellepärast, et ta loodab, et rabeleb siiski välja. Aga praegu selles osas on kauge tulevik. Ma räägin mitte 20 aasta, vaid 100 aasta piires on väga tõsine. Muidugi, mis on maailma tulevik 100 aasta perspektiivis, on veelgi tõsisem, sest kõik protsessid kiirenduvad. Te mainisite seda ka mõneti. Ja millal muutuvad protsessid nii kiireks, et inimese psühholoogiana juba järgi või toorained kaovad liiga kiiresti. Meie kogu see kiirenev ühiskond on muutumas selle tõttu ebastabiilseks.